Bokajan along Karlitang Bapuram Bey amen pen tovar kangpupon. Balipathar Sport Association lapen Karbi Film Society angbong football kapathu kachepate kapadopon. Menmeji KSA aro atum penta ingdeng 72 KSA mahang kethek arni katalon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon. Jakhong niphai 21 adap porphai 10 apor malom Rongkangthir Development Society lapen Bokajan Karbi Club atum patirpiponsi Karlitang Bapuram Bey amen pen tovar kangpu. Laso atovar kangpu lake Bokajan Civil Hospital atovar. Lapen labangso atovar non penke Bapuram Bey amen pensi puthot irpon thulo. Kedamtang apor ahut mate Bapuram Bey achethe dotik ahut alangli labangso atovar amena kepanponpon. Athe labangso atovar abangke hospital pen tebokhet pusi alangli chepadukpik. Kedamtang apor ahut alangli achethe dotik ahut rat asai keklem kachepadukpik abangphu. Lapen kedamtang apor ahut Bokajan Town Committee along setame alangli kechengsi chairman. Lapen Hills Development Board along setame alangli vice chairman arpusi dengpon. Alangli kedamtang ningkan 2020, Jakhong niphai 21 aningkansi arong kachevoi. Lasi pini alangli arong kachevoi ningkan isi keplenglo. Lasi rat atum chingvai chedonsi tovar abangke alangli amen biponkoklo. Laso asai kangpu lake Sundor Ingti, Vice Chairman, Bokajan Municipal Board Sardili Bey, Rongkangthir Rong Asar lapen kaprek kaprek atum cherap chetupon. Inghan Langso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. আছিলে। তেওঁৰ বিষয়ে অলপ জনাব নেকি আৰু এই পথটো শুভাৰম্ভ কৰি আপোনাৰ কেনেকুৱা অনুভৱ অলপ জনাব নেকি? ধন্যবাদ। বাপুৰাম বে, ছাৰ বাপুৰাম বে আজি প্ৰথম মৃত্যু দিৱস হিচাপে আমি পালন কৰিছোঁ। তো তেওঁৰ বিষয়ে আমি সকলোৱে জানে, বোকাজান ৰাইজ আৰু ইয়াৰ, অকল ইয়াৰ নহয়, অল আছাম। তেওঁ আগত AGP যুগত আছিলে, তেওঁৰ মেম্বাৰ আছিলে। তাৰপিছতে তেওঁ ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ, এইটোৰ বোকাজান এৰিয়াৰ যিখিনি ছ'চাইটিৰ কাৰণে যি দৰকাৰী, অফিচিয়েলি যিটো দৰকাৰী সমূহ ইয়াত বোকাজান কলেজ আৰু ছাব ডিভিজন, তাৰপিছতে ইয়াত ক্লাব, ঠিক তেনেদৰে বোকাজান উন্নতিৰ কাৰণে তেওঁ বহুতখিনি কাম কৰি গৈছে। তো গতিকে আমি সেই হিচাপত আমি ইয়াত বোকাজানৰ ৰাইজসকলক একগোট হৈ আজি মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁ যেনেকা ৰাইজক আৰ্হি হিচাপে দেখাই গৈছে, ঠিক সকলোৱে ইয়াত জাতি, জনগোষ্ঠী, ধৰ্ম নিৰ্বিশেষে একেলগে ভৱিষ্যতটোক থাকিবলৈ বা কাম কৰিবলৈ সকলোৱে একমত হৈ কাম কৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আজি এই পথটো কিমান কিলোমিটাৰৰ শুভাৰম্ভ কৰা হৈছে? এনে 1 কিলোমিটাৰ বৰ্তমান। কিমান টকাৰ ইয়াৰ মানে আবণ্টন কৰা হৈছে? এইটো মই অফিচিয়েলি কিবা কৰা নাই, কিন্তু সেইটো অফিচিয়েলি চালেহে গম পাম। আমি প্ৰপ'জেল দিয়া মতে 1 কিলোমিটাৰ। তো আৰু ৰাইজক ক'ব বিচাৰিছোঁ, এই কামটো ভালদৰে কৰিবলৈ ৰাইজেও অলপ সহযোগ কৰিব লাগিব। মানে কণ্ট্ৰেক্টৰ অকল কৰিলে নহ'ব, ৰাইজেও সহযোগ থাকিলে ভাল বুলি ক'ব বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। আমাৰ মাজৰ পৰা আমাৰ সন্মানীয় বাবুৰাম বে ডাঙৰীয়া, আমাৰ সকলোকে কন্দুৱাই তেখেতে আমাৰ মাজৰ পৰা আঁতৰি গৈছিল। আৰু আজিৰ দিনটোত বছৰৰ যি সংগতি ৰাখি তেখেতৰ জীৱনৰ যি কাৰ্য আজি আমি ফটকি কৈ আমি শেষ কৰিব নোৱাৰোঁ। মই তেখেতৰ লগত মোৰ জীৱনত Jakhong niphai 21 arni porphai 1 along pen Balipathar Sport Association lapen Karbi Film Society angbong mesen pen friendly match football kapathu kachepate kapadopon. Labangso kapathupon lake Sangti Hidi mate Balipathar Sport Association kapathu aklam alongsi chepateponlo. Kapathu abitung hini angbong kethek kachingbar cheda jok puputa haihe remre. Tiebreaker pensi BSA atum goal 1 pen Karbi Film Society atum aphan chepahaipondetlo. Kapathu jutdet aphi kelun kekan pensi puthot ning cheparong lapen kapathu amo sitame ingtonpon. Labangso kapathu kachepate kepadopon lake rat atum lapen Film Society angbong isi mesen kachepho kapadoji lapen riso ejang atum aphan kapathu ta isi kai along akenangsot pu kapaklangji aphan pusi BSA akongchunbang akehai Dilip Ingti lapen Karbi Film Society along director, producer lapen cameraman akehai Bapuram Ronghang atum pen than pachinipon. Alanglitum ahin pen puthot along along ta lapuson kapathu kapadoponbomji puta nangpachinidunthu. Alanglitum ahin pen puthot corona avur pen kachepajok nangji aputhak than parepon. Balipathar pen pherangke Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Ante labangso kapathu kebipon pini akemang do ma rat aphan? Labangso kapathupon abangke isi rat aphan ansose kepathekji aphan, lasi ladak abangke netum akemangpon, padopon. Tangte labangso kapathu along nong-e haihai kopuson nangli puji? Nelitum labangso kapathu along abangke friendly pu amatsi nong-e kadokave mane nelitum pathekponpe. Sitame nelitum ladak kadokave alohi kedo-an abangke nelitum manpeng chipipon. Ante non labangso corona aroi lapuson DC pen chenglo, lapuson si keteng kekhang aron do, lahai pen nanglitum lapuson specially lapuson thana along pen lapuson pen lapuson pen order. Ahok ahak abangke nelitum Balipathar Sport Association ahin pen abangke order abangke en-e seta Film Society atum abangke hara dak pensi order chevan la amatsi, halaso order choklo pu amatsi labangke nelitum ta en-e dada. Karbi Lo Charli Asong KSA atum aningkanvang ason thakthaksi ahavar tin along ta Jakhong niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni talonpon. Lasonsi West Karbi Anglong Menmiji Karbi Lo Charli Asong aro atum penta talonpon. Menmiji Karbi Lo Charli Asong aro ameiphu Longkiram Rongpi arideng pen lama ingthurpon. Laso aphi Menmiji KSA ameiphu pen mei chariponsi mei ingnipon. Laso amei along aluhi aman pen KPLT Publicity kongchunbang Mensing Teron, Dongmi PLP School lo thanbang lapen Donghap arong asar atum chetongdun. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Songjapo lapen songjapi atum. Atheke pini ilitum armu ongpik chetong nangji pulo seta pini corona avur mate COVID-19 laso kedokok pen ajoksi ko-an armu chetong nangji ilitum sorkar aron mate kapangdak ko-an alo ateng pen ilitum mani nangkoklo. Lasi neli labangso amei along neliphan tame mei hemphu ahin pen lamthe si nangpathan long apot neli labangso pini amei hemphu charipon aphan tame neli ahin pen ningthe kardom pajirlo. Lasi neli nangtum angno karjap neli lam than thai goji lapu kali sitame masap sovet sitame methang akhei methang ajakong alamthe kethanji amatsi neli nangtum angno arjaplo. Lasi neli lamthe lam than thai aphrang aphrang ansose itum Karbi Anglong Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong ansose achethe padingji aphan neli kadokave aphanta kachesong kardom pajirlo, kardom. Lalu neli, nanglitum, neli pini kaningje kangtung ma lalo. KSA mate Karbi Lo Charli Asong kopisi klem nangji ma. Laso abang ilitum kachini kenangsot. Mepiklo, ilitum, mo pen ilitum hejong, ilitum masa Teron sangho sitame kecheng pen kejut ilitum aphan nangthanlo. Lasi labangso ateng pen KSA ajakong ko-ansi kethe ma lapen pisi keklem nangji ma. Kedamtang aningkan mate ko-an pen tame nangchesongbom vangbom, nangchesongbom vangbomsi pini anke arta nangplenglo, kesar arta nangplenglo. Bihek pen risomar sa-eng an apor nanglesi kachesong tangta arjidinglo lapen kechun tangta dolo. Sitame ansose kapachun alang neli ahin pen kachiningri ingtung abang lalo, Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan chiningri ingtung lalo. Ilitum KSA lake khei amoi albung chadi. Ilitum aphan sorkar le nangkevipon nangji kali, ilitumsi sorkar aphan vipon nangji. Karbi Anglong Kachari Autonomous Council along kedokrong akethe keding aphan tame halatum le ilitum aphan nangkachari nangji kali, KSA atumsi alangtum aphan chari nangji. Atheke inut arleng kethe mate inut manpeng kedo abang pulote alanglitum kamatha nang akhai dopik, alanglitum kelele adim ta dokok tahai. Lasi halaso kelele along anke nanglitum KSA hoi mate KSA ahin pensi ladak chokchelang pusitame nangtum pakeng dun nangji. Laso ajakong ave pulote ilitum khei amoi arbung pu kachipu ke ale ave detji pusi neli mathadam. Atheke theklonglo ongdung arni pen sitame ajahak along ke political awing mate asapso kacherap. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.